Hello, Harja. Tá mé arás le Hagran a Jai, episode 10. Tá chreid se. Tá sé mé an podchraoladh I mí dhearú fór, agus mí fearra tá an inis. So, tá ag géirí go maithlein. Tá mé sásta go bhfuil Jai nágran buinte amach a gin. Tá mé sásta faoin nágran aniu mar níl sé chomh tromchúiseach. Tá sé éadrom gramhar agus smaointiú maithe bhí agam, smaointiú difriúil. Rud nar thula mé daoine eile ag play is dotha go bhfuil podchraoltaí deanta ag daoine faoin na rudaí seo nó físeáin ach rihan smaointiúil an teart an seo thuaí thart agus bhí ar an podchraoladh a dhéanamh faidúda. Tá mé sásta a bheith am hí ag caintlibh. Tá mé integraíthach aniu ach ba mhaithlam agran den podchraoladh a chur amach aithin aine. Maidin aine ba mhaithlam agran a chur amach. But am sultas an podchraoladh ní haighí mé mór an agrathiúirta a dhéanamh ar na hagrain mar sin níl mór an oibre i gceist leis an podchraoladh ach tá go leor oibre eile agam. Ach is bud am sultas an podchraoladh is rud jazz é a dhéanamh, so sus jazz é seo ó mo chud oibre eile. Ach an teideal atá an aniu ná rudaí a chreid mé nuair a bhí mé níos óige, ná rudaí granmhara a chreid mé nuair a bhí mé níos óige. An mó leathan rud granmhar? Tá nachfuil? Yeah. Okay, tá aithin rud granmhar. So rudaí granmhara a chreid mé nuair a bhí mé níos óige. Funny things that I believed when I was younger. And is bralam arc siar ar na rudaí seo mar, tá páistí cho sananta innocent agus cho naíomh is cuimhnlam nuair a bhíú agla orm mar gheallar na rudaí seo. Agus inis cuireann siad gaia orm. So yeah, let's just get into it. An chéad ceann. Rudaí a chur agla orm nuair a bhí mé níos óige agus rudaí a chreid mé an tú, chur siad agla mar chreid mé an tú dar nói. So caiithí mé míniu an chéad rud ná nuair a haon a lí, nuair a haon a chalú, so when I would go to sleep or go to bed, when I was about to go to bed, bégan dú an solas a bhuachu solanneachí mé a chalú, solanneachí mé iste I mo leabhar. Thug mé trí hicin dú hain, an solas a bhuachu agus rith go dtí mo leabhar, mar mana neanhan é I dionn trí hicin, agus bhí sé sin flathúil mar ní raibh mo cheamara olmhór agus bhíonn ag rith ón solas go dtí mo leabhar. Ach mana neanhan é I dionn trí hicin, bheadh an Terminator amach agus scaoilthú sé mé. So the Terminator would come out and shoot me. Agus ní hiicim an ceann seo mar níor chur an Terminator aglar, like Dark Bear an scanan sin nuair a bhí mé níos óige. Ach it was, bhí mé ar cipíní agus mé agrí thosaí mé seo níl mé cinse go tuige. Ach yeah, sin rud amháin a chreid mé agus chreid mé, bhí sugam nach darló sé ach waithí mé go darló. Sílam go bhfuil scéal ag aithin duine faidúda seo ach nuair a bhíonn tú a chalú agus chuann sé aglarm go fáil agus ar dhaoine fásta eile tá mé cinse nuair a bhíonn tú I do lí agus chuann tú do chos amach. Ní bhíonn do chos sa leabhar. Nuair a bhí mé níos óige chreid mé go raibh gorilla híos faoi mo leabhar agus gorilla bhí farraigh ar an gorilla seo agus thógú sé mo chos. Yeah, bhí sé scanrú. Bhí aglan dón orm, as you can imagine. Bhí aglarm roimh an gorilla mar dúirt mé ní raibh agla ceartarm roimh an Terminator, níor chuir sé aglarm ach chreid mé sa gorilla seo agus
chuir sé isteach ar mar, in amana bhíon ag éirí má chus a chur amach. Like, wahí sé níos fearr, wahí sé go maith. Ach, ní raibh mé abalta, mar ní raibh mé ag éirí má chus a chailliú. So, cé a chreid tusa a bhí híos faoi do leabhar. So what did you believe was underneath your bed? Or cé a chreideann tú go bhfuil híos faoi do leabhar, beidir go greideann tú go bhfuil rud an go fóil. Gorilla nó an bhí eile, Terminator, beidir. Gus rud amháin eile, is dóithe go bhfuil codhfuil rudaí ach seo iad na príomh rudaí is cuimhin liom. Ag am nollaig. So, Jinis ma hismóirí dú faoi seo. The grumpy elf. Chreid mé sa grumpy elf. So, go dtí ribh an nollaig, mí dhearú fuair, mí na saona, mí na nollaig, nuair bhí muid ag olbhúd an nollaig agus mar fáistí ag súil go mór leis an nollaig. Nuair nach míon ag iompar go maith when I was not behaving well. Dearthú a bhainsear liom, bí cur amach, ná dean dearmid ar an grumpy elf. Ná dean é sin ná torthaí an grumpy elf cuairteoirt. Or tá an grumpy elf ag arcart. It's cuimhin le sin, tá an grumpy elf ag arcart. Grumpy elf's watching you. And ní airne siad chur síos ar the grumpy elf. Rinn mé mo chur síos hain ar. So, imime sin, ba é Barney, the grumpy elf. Ní raibh Barney normalta a gceist, gra Barney. Bhí Barney Ulk a gceist, an evil Barney. So, bhí a hula Ulk. Agus ní raibh sé ceart. Bhí sé as a bheor. So, Barney Ulk agus Santa hat air. Agus chuir sé agla mór orm. Bhí mé sceabhlaithe. The grumpy elf. And ní dúirt mé lá an am. I picture the grumpy elf as an evil Barney with a Santa hat. Ní dúirt mé sin lábhraí of caihí mé an scéal sin in sin stóibh. Scoibhann le grála, ná bí a caint fan grumpy elf or ná Louis an grumpy elf níor waithlam sweet chair. Dibrí sé. Bhí mé ima chalíonn maithan sin. Tá sé seo ionta gramar. Rud eile dúirt ma hismóirí liom, dúirt ma iad liom é seo. Do dúsa agus ma dhearthair nuair a bhí muid níos óige. Ní eicem iad a nua áireach go minic ach in éireann sna tithe is dóithe. Ní bhíon codhmhór ach feictear woodlice go ham. Agus heagla mé sin a rá gan aibh gan strá mar ní churann siad agla orm really, woodlice. Tá si go bra, ní churann siad isteachart. Dúirt ar náthairlinn ná raibh woodlice a bhí an tú. No, ní raibh woodlice a gceist. Armadillos. Thug sé armadillos orthú. Agus dar nóid níor cheist muid é sin, okay, is armadillos iad. Is armadillo é sin. Tháinig mé armadillo inniu. Cear go leor. Agus lá amháin, bhí mé dhearthair ó go fóil ach ní sinne agus beidir sean go leor le béir an eolas nach armadillo é, or nach bhfuil armadillos ar woodlice. Bhí sé le cairde, caife ama le cairde agus tháinig siad woodlouse or tháinig sé woodlouse agus dúirt sé. It's an armadillo, no, it's an armadillo. Agus dúirt a cairde, what? Armadillo? Cá bhfuil sé? Agus haispaint sé an woodlouse dóibh agus dúirt siad, ní armadillo. And sílann tú gur armadillo é sin? He's like, yeah, it's armadillo é. And they were like, tá armadillos olmhór. It's woodlouse é sin. Agus bhí naia ar dar nói. Agus an sin hiig sé cé go mór is a bhí armadillos tháinig sé picture in sin. Is bralam an scéal sin ach ar feadh tamalada thug mé armadillos orthú. Níor chur mé naia ar am haon roimh cairde ach thocu liom. I could have. Thocu liom. Dúirt mo iad liom go bléascú an kitcheal
mana mé isce istíán. Gus duine ar bí eile a dúirt mé sin leis níor aontaí siad agus I mean tá so go inis nach bléiscí sé. I mean níor bhain mé tréalás sin rud níor bhain mé tréalás mar chuir sé aglairm. Is dá nach bhfuil sé maight an kitchell ach ní hílam go bléiscí sé. Tá chuma ar gur inis má iad rudí cracailte dú nach bhfuil úsáideach s nach bhfuil fíor. Má bhain duine sí rud nach bhfuil fíor dú ach bhí sé táhachtach bhí an ceartaici dibrí sé. So nuair a bhí mé óg aonanta óg bhí muid sa chugasláán boots agus tháinig mé lip balm randomach. Tá má bháidir an seo bhí sé muo ag siúil. Bí an foiinniú aige inné na siúlaide. Ach tháinig mé lip balm a bhí mé ag iarraí and ag an hic mé goidú rudbug ach níor hic mé ag gheart. Agus nuair a tháinig mé lip balm sin bhí sé bug bídeach agus hial mé ní thuirtí duine ar bí faoi deara mo chuide mé seo. You know, no one will miss it. Agus ba bhaithlam sa é. An ní fiú íocha seo. Tá sé rábhag. Mar sin tócaí mé é. Bé sé go bra. So thug mé é, chuir mé i mo fáca é. Dag me sin seapa, hui me bhála, níor thug mo bhám faoi deara. Ach, nuair a bhí me dorás ag an seo, bhí sé gláanú a chóta is dóithe, agus ag tógáil rudí amach as na pácaí. Agus, you know, is sulliar nach ró an lip balm rá háhaachta dú, ní ró sketcha mí ar an bhaid. Rud mé dearmad ar mar níor chur mé a bhálach é. So fuair sin lip balm agus bhí éiseaí near cheannaigh si é dú. Tháinig si thugam agus dúirt sílam bhí mé thuastáid agus dúirt sílam málaí caife mé Lord Tá na gardaí díreach inné cuairte thuirt aron ríthan lip balm lam ba chuimhan lam an lip balm. I remembered the lip balm. Dúirt sílam go raibh siad an mar gheallar an lip balm a thug mé. Agus chuir sé aglan dónarm. Bhí mé sceblaithe. Tá brónarm agus dúirt sílam tá sé cear go leor ná dean é arís. Dúirt sílam go bhfuil sé cear go leor an uair seo ach má dhéanann tú a rí sé bé tú an jail. Bhí an ceartaici é sin dhéanú dibrí sé agus hiig mé. Hiig mé ó hinna le nar cheart goidú agus níorna mé a rí sé. Nuair a bhí mé níos óige, tá beirt chul ceathracha agus má bhfuil mé mór leo. Níl siad ach dheabhlaí níos óige na mise. Agus nuair a bhí muid níos óige, bhí go leor sleepovers agin chaith muid go leor ama le chéile. Cúpla uair tháinig muid a chéile ach ní raibh sleepover planáilte agus star nói bhí muid a gcónaí a géirí sleepover. Agus chreid muid ar bhaid tamil. Da ditú muid in ar galú ná duine a bhain, you know, an duine a bhí a géirí fannacht ag an teasin or na daoine na col ceafracha a bhí a géirí fannacht an. Da ditú muid in ar galú go mé muid abalta fannacht. So ní bheith na daoine fásta abalta muid, or ní bheith na daoine fásta a géirí muid a thuirt ag an char. Den neanhuid siad iireacht bheith graham agin ar an leabhar, so we would have a grip on the bed. Sin an rud a dúirt muid le chéile, okay, má dhéanann siad iireacht tosá ardú, just be a graham agat ar an leabhar, you know, grip the bed, hold on, and ní bheith siad abalta. Ach, tá sé chógramhar mar níor ibrí sé riú. Níor bhfuil muid tréalás, ní raibh muid abalta ligint aron go raibh muid in our galú nar nach raibh, so we weren't able to pretend we were asleep when we weren't, like, just agony sin, and it wouldn't have stopped them. That's not what changed it. Tá siad in a galú, caife siad fannacht an seánis. Rud a bhain leis an Gaeilge nuair a bhí mé óg ar scoil. Bhí an Gaeilge agin ar rudaí sa rang, sa scoil, so Ceannaigh is cuimhin lam
ceann aonta tábhachta bosca broscar. So bosca broscar, box of rubbish, literally. Box of crap. Rubbish bin, sin na Gaeilge atá rubbish bin. Bosca broscar. Fai tamarad a go ro meg múnú is dóithe, híal meg ro boscar broscar It's like boscar broscar. Bhí is an Gaeilge box, bosca. Híal meg ro focail eile a gceist boscar broscar. Tá sé níos fearr má bharil. Na leabhar eile aonta granmhar. Nuair a bhí mé ní mbliana, no, rud níos sóige 8 mbliana d'aois. Yeah, 8 mbliana d'aois is dóithe. Bhí mé gafa le Titanic, feadh cúpla bliain, gafa leis an scanan sin. Agus níor hatsin má, cé Gaeilge Dara Aniam maram, middle name, second name, it's not surname, Dara Aniam maram, sin an Gaeilge atá middle name. Níor hatsin má an Dara Aniam atá agam lom. So I didn't like my middle name. It's Siobhan, Dala an scéal. Agus níl fibre bí agam leis an aniam sin, ach nuair a bhí mé níos sóige níor hatsin sí lam. I was like, I'm just not a Siobhan. I'm not a Molly Siobhan. It's just not me. And bhí mé gafa leis an aniam sin athrú. Well, fai tamil, dúirt mé le daoine fásta, or daoine eile, Tor Rose orm. Like, it's my le maniam hain Molly, ach dúirt mé le daoine eile, Tor Rose orm, you know, not Tor Molly orm. It's Misha Rose anish. So call me Rose. Oh, so cringe. Agus an sin darnáid níor appreciation. Skull. Nuair a dhéanhuimid Alín, churhuimid initials an Alín, agus bhí na initials cearna agam le dalta eile am rang MM. So dúirt mé le móinseir chur mé MRM, mar an buhal an acalum tá MM fásta. So MRM agus R sin an Dara Aniam atá orm Rose, Dala an scéal. I'm Molly Rose. So it's Molly Rose McHale MRM sin ma fisa Alíne, in case we get mixed up, like we wouldn't identify our own pieces of art. Bhí mé gafa leis an Dara Aniam a bhí agam, or tá agam a athrú. Because an rud dearnach bhí mé níos sinne, so níl leiscil agam. Ó go fóil, 4 déag, 3 déag is dóithe, gafa le One Direction, agus chreid mé, céad faoin géad, chreid mé láhhain go mbeadh hain agus Niallhorn pasta. Like, bhí mé caint faoi seo le mo thul ceathar tamalino hin mar bhí siise gafa le One Direction pasta agus Niallhorn. Agus bhí mé caint faoi sin go ddíreach, like, chreid muid céad faoin géad go mbeadh pasta. Agus ag an cheall churm go bheiceú sé muid that he would see us. We went to his concert together and we believed, like, he's gonna see us, we are going to glow, we're gonna stand out, and he's gonna fall in love with us. And it's gonna happen, you know? Like, we muine nógin on sin. Oh my god, hardly mé ma hail leis. Agus ní ró agla na imníarm faduda híal mé, láhhain, beimiid le chéile, creide mé. So sin é cháirde tásúlagam gur bhain sibh sult as na rudaí Instagramar sin a chreid mé nuair a bhí mé níos óige. Inis tú na rudaí granmhar a chreid tusa an tú nuair a bhí tú níos óige. Tá mé fisrach, ionta fisrach, so Spotify comments, YouTube, Instagram, inis tú. Gur míle maigah as éisteart leis an agran seo, tásúlagam gur bhain sibh sult as, agus bé mé caint libh an tartan seo thugainn. Slán go fóill.